Dede. Dede Lesti. Bukan. Adela. Oh, Adela. Pak Lurah belajar nyanyi. Iya. Weh kalau salah jangan dipotong ya. Apa nong belajar lah emak. Dede Lesti. Layang-layang putus talinya. Buat Pak Lurah. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang pertemuran ada gantinya. Kalau banyak orang sayang, banyak orang pertemuran bergelang tangan. Pertemuran, mana pertemuran? Kalau saya sendiri, ada bapak lurahnya ada. Kalau saya sendiri, aduh sayang ibu RT Muran bergelang kaki. Mana bu RT Murannya? Ayo curi nyawer. Kalau banyak orang sayang, banyak orang pertemuran berbilang jangan. PRT murah. Kalau Dewi sendiri, Bapak Mandor, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jarok, Bapak Lurah. Mana Bapak Lurah nih, emak datang, emak nih biangnya. Ya ilah. RT murah nih, Bu RT-nya mana? Bu RT, sini nyawer emak. Bos Aan ada, Bos Aan. Pengen tadi disawer sama Bapak RT. Ini pengen sama bininya, Bu RT. Saya tarik pertemuran, putus talinya pertemuran, tambah lagi, tambah lagi. Jikalau Dewi cari-cari Bu RT Muran, Baba Haji. Ini pakai kaos kutang Baba Haji. Baba nyawer Baba. Baba nyawer Baba, lagu Betawi Baba. Ini mah pan kita sama-sama ya. Sama-sama umur yang baru 17 tahun ke bawah. Kalau Dewi cari-cari yang baik hati budinya. Tarik Manur. Dulu kain, aduh pertemuran. Dulu kain kenapa sekarang kain? Lalu sayang di dalam mau pertemuran. Buat Ibu RT. Kalau tidak mau, aduh direda-reda. Aduh tidak mau bertemuran. Bos Aan, Pak Mandor. Tidak mau. Mana Pak Lurah? Oh, ini Pak Lurah kemana Pak Lurah? Pak Lurah. Saya tari. Kan ini katanya Betawi ya. Putus talinya. Dede mah gak mau ditarik-tarik. Mana Pak RT Murah? Kalau saya cari Pak Lurah. Pak Lurah rumahnya jauh amat ya. Yang mana? Ya, kelihatan jauh. Bapak RT ada gantinya. Kalau RT Murah warung bingung saya, warung bingung RT Murah gedong sawangan. RT tambahin lagi. Pak Haji. Galang beli bis mandi, beli bis mandi RT Murah. Aduh sayang sepanjang kali. Kalau RT Murah yang punya lagu Istanbul, hati bingung saya, hati bingung bagai layangan. Kalau sedih menangis. Pak Lurah mana wi? Au. Emang ini kita lagi diterkam. Terkam. Oh. Pak RT, pan ini setambulnya Pak RT. Atuh lagi tambahin lagi Bu RT. Tambahin lagi besok mah ayam kagak doyan. Ih. Sendal jepit. Lu yang make? Iya, itu make tuh. Merek Swallow. Pak RT Murah Ibu RT. Baru pada nyampe Bu Mandor, Bu RT ya Allah. Nah, wi turun di sana ke jalanan mobil gede nah. Mati gua, mati gua. Jikalau saya lihat Pak RT Murah matanya sipit. Lah ngapa hilang Pak RT ya? Kenapa Pak RT Murah kayak bintang film Andila? Tarik mah. Satu dua, aduh sayang baik ini yang kedengeran. Satu dua sayang si kuda lari. RT Murah. Kalau sayang kuda yang belah. Ae ae. Paluranya mana paluranya Pak Mandor? Jiwa manis ada gantinya. PT Murah. sedih sekali. Ibu Mana Pak RT Murad? Cantik amat mama gua. Bagaimana? Naik atuh sini sayang. Makasih ya. Malu ku tidak sedih. Ya, dangdutan naik ya. Gampang mangga ke dangdut ya. Kalau sedih sekali, kenapa ditinggal pulang? Mana Pak RT ketok? Kalau biru-biru, aduh sayang. Biru-biru, bukannya kei buat Pak Lurah. Galau kembang melati Pak RT Murad Ibu RT. Kalau kembang melati Bang Bule, aduh sayang jatuh di tanah. Kalau sakit rindu, aduh sayang. Sakit rindu, saya apa obatnya? Kalau obat yang manjur, kalau obat yang manjur, aduh sayang Pak RT Murad, Ibu RT terima kasih. Makasih buat Pak RT Murad, Ibu RT.